Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharain. Amin. Al-haditsus sabi'a asyar. Utawi hadis kang kaping 17. Iku an Abi Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Fa idza qataltum fa ahsinul qitlah wa idza dabahtum fa ahsinul dzibha. Wal yahidda ahadukum syafratahu wal yurih dabihatahu rawahu Muslim. Al hadisus sabi'a asyar utawi hadis kang kaping 17. Iku an Abi Ya'la iku diriwayatake saking sahabat Abu Ya'la. Shaddad bin Aus rupane Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu. Hadis diriwayatkan oleh Abu Ya'la, Bapak Ya'la sing jenenge Shaddad bin Aus. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sinten Rasulullah, innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Innallaha saktemene Allah. Jadi Kanjeng Nabi bersabda ya, qala ngendika sinten Nabi ing pangendikan innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in ila akhirih. Innallaha saktemene Allah kataba iku majibake sinten Allah al-ihsana ing agawe bagus, berbuat baik, berbuat bagus. Al-ihsana ing agawe bagus ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwi-wiji. Jadi Allah mewajibkan kepada kita untuk selalu berbuat baik dalam segala hal. Entah berbuat baik dalam melakukan ketaatan, kebaikan, berbuat baik dalam meninggalkan kemaksiatan, meninggalkan keharaman, atau berbuat baik ketika sedang bergaul dengan sesama. Jadi dalam kondisi apapun, terhadap apapun, terhadap siapapun, Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menerangkan bahwa Allah mewajibkan ya kepada kita untuk selalu berbuat baik ya kepada apapun dan kepada siapapun. Faida qataltum, ini dikasih contoh ya, berbuat baik. Di matan hadisnya ada contohnya. Faida qataltum, monggo ing dalem nalikane mateni sapa sira kabeh fa ahsinu mongko bagusno sira kabeh utawa mongko gawe bagus sira kabeh al kitlata ing tingkah mateni. Ketika seseorang itu membunuh orang misalnya, atau membunuh yang lain, atau membunuh hewan, maka usahakan membunuh dengan cara yang baik. Cara yang baik contohnya apa? Misalnya di sini nanti diterangkan. Di antara contohnya misal menggunakan peralatan atau menggunakan senjata yang tajam. Misal kayak hukum kisos, kalau bisa ya cari alat yang tajam yang memudahkan nyawa itu hilang, nyawa itu keluar. Makanya kalau dalam hadis yang lain ya ada
Ngendikane Kanjeng Nabi, la tu'adzibu bi'adzabillahi azza wa jalla. Janganlah kalian menyiksa ya, menyiksa apapun, menyiksa orang, menyiksa hewan dengan cara Allah mengadab manusia. Allah mengadab manusia itu dengan cara apa? Dengan cara membakar di api neraka. Makanya gak oleh ya, misal ono wong ya kan, ono wong terus misal mengkisos ya, ada orang dikisos, nggak usah pakai pedang, bakar aja misal, nggak boleh ya. Atau misal bakar hewan, pokoknya hewan, misal hewan ya, kalau bisa itu jangan dibakar dalam kondisi hidup-hidup. Misal bakar ayam yo haram ya, ayam kok dibakar langsung ya, dia mati dulu, disembelih secara halal, kemudian baru dibakar. Ikan lah contohnya ya, sing apik mati dhisik terus lagi dibakar ya. Yo nek urip juga ngerepotke ya, bakar dalam kondisi urip misalnya. Misal iwake lipat-lipat terus mencolot ya kan, mencolot kena wong sing bakar kena kelambine melu kebakar kan repot ya. Jadi pesene Kanjeng Nabi bahwa nek mateni itu gunakan cara yang cepat mematikan. Makanya ada pertanyaan, misal ya, boleh tidak mengeksekusi ya, mengeksekusi mati ya. Kita ini mencontohkan yang hukum kisos karena orang kalau membunuh kan dia akan mendapatkan kisos dibunuh. Ada orang membunuh secara sengaja, maka dia akan kena hukuman dibunuh. Misal ini ada orang dieksekusi hukum kisos. Kalau zamannya Nabi Muhammad SAW, cara mengeksekusinya adalah dengan memenggal kepala ya. Terus ada pertanyaan, misal nggak dipenggal kepala, nggak pakai pedang, sekarang kan sudah modern, senjatanya menggunakan pistol misal, boleh nggak ditembak? Kayak eksekusi yang ada di Indonesia ini kan biasanya pakai tembak. Ada orang ini kena hukuman mati, terus ada polisi berapa, biasanya nggak satu. Terus masing-masing dikasih pistol, ada yang ada isinya, ada yang enggak, ya kan? Ya, terus disuruh nembak, ya, semuanya disuruh nembak. Biasanya yang diincar itu jantungnya. Nah, kenapa kok yang mengeksekusi tidak satu ya kan? Ada yang bilang ya biar secara psikis itu dia tidak kayak merasa bersalah telah membunuh orang, telah mengeksekusi orang. Jadi kalau yang nembak misal 5 orang kan nggak tahu, nah tadi yang nembak yang ada pelurunya siapa ya, bisa saja bukan saya misal. Nah misal menggunakan pistol boleh atau enggak? Ya boleh saja. Yang penting alat yang digunakan adalah alat yang membuat orang meninggal, orang yang dibunuh itu, orang yang dieksekusi itu dibunuh secara hak loh ya ini. Kalau membunuh orang pakai pistol ya haram ya. Membunuh karena adanya hak memang ya, misal hukum kisos. Menggunakan pistol boleh nggak? Ya boleh ya, kalau penggunaan pistol ini dianggap bisa mempercepat kematiannya. Ya nggak boleh kalau misal tembak sikile sih misal, terus lagi tangane, wah ini nyiksa, nggak boleh. Jadi di sini diterangkan kalau ingin membunuh fa'asilul qitlah, gunakan cara. Ya, gunakan cara, gunakan alat yang dianggap baik. Dianggap baik itu bagaimana? Alat yang kita gunakan adalah alat yang bisa membuat orang itu tidak tersiksa. Baru mau tembak tuh terus mati, wis. Wa idza dzabahtum, wa idza dzabahtum, lan ing dalem nalikane nyembelih sira kabeh fa'asinu mongko gawe bagus sira kabeh adibhata ing tingkah nyembelih, ing cara nyembelih. Nyembelih wedhus, yo nek arep nyembelih dipastikan
Ya, dipastikan pisau atau gaman yang digunakan itu memang benar-benar tajam. Ben ora nyiksa kewani. Cara ngono digorokke ngono tel langsung. Urate langsung medhot. Ya. Ora terus anggur-angguran wis nganggo kawat wae misal seperti kan medhot misal. Kawat ngasih 10 menit setengah jam orang barbar misal itu menyiksa. Jangankan kawat, menggunakan pisau yang tidak tajam saja itu juga termasuk penyiksaan. Jadi nek iso dipastikan bahwa pisau yang digunakan itu memang benar-benar pisau yang tajam. Ben ngepenake mati ini kewan iki mau. Wal yuhidda, ini ada caranya. Wal yuhidda lan becik ngelandepake. Sapa ahadukum salah sijine sira kabeh syafrotahu ing mata pisaune ahad. Mata pisau opo bahasa Jawane? Ngerti yo? Yo ku landepe opo jenenge? Landep. Wis pokoke nek bahasa Indonesia kan mata pisau kan banyak ya. Tempat sing bagian yang tajam. Nah, itu disuruh mempertajam. Wal yuri lan becik ngepenakno ahad sapa ahad lan becik ngepenakno sapa ahad dabi hatahu ing hewan sembelihane ahad. Jadi oleh mateni hewan sal kurban itu nek iso hewan itu dalam kondisi yang enak nyaman. Cara diarep dipateni nyaman. Cara naleni yo aja kenceng loro kabeh ya. Jadi dibikin senyaman mungkin. Wal yuri kan maknanya rehat. Rehat itu maknanya nyaman. Istirahat kan nyaman. Jadi cara kewan menuju peristirahatan terakhir itu tenang, nyaman. Lagi terus disembelih. Makanya ya wono kewan nek podo-podo misal tujuannya nyembelih kan mati. Sing penting kan mati misal. Yo enggak ya, makanya misal ono kewan sampai nyembelih ayam sampai cepet ning lawang. Yo sampai cepet sing penting kan mati ya. Jadi kan tetap agama itu punya aturan. Ya, agama punya aturan. Cara Imam Syafi'i sing penting urat 2 ya. Tempat keluar masuknya makanan dan keluar dan nafas ya, itu dua-duanya terputus ya, terputus. Terus ada perintah Allah itu mewajibkan harus membunuh dengan atau menyembelih dengan cara yang baik. Makanya Nabi memberikan cara menggunakan alat yang tajam. Nek enggak, nek podo-podo yang penting kan tujuannya kewan kuwi mati misalnya. Dicepit jendela misalnya, terus dimutilasi misal orang diketok sir dari sisi misal terus sikile sik wae ben ora mlayu misal. Sedurunge mati. Memang ada caranya, ya, ada caranya. Loh, kematian karena disembelih ya, karena dan tidak itu tetap secara medis itu beda. Jadi dagingnya coro sehate yo, menurut medis juga ada bedanya. Jadi wedhus sembelihan diketok gulune ya. Karo wedhus ora disembelih mati bakai misal, utawa diketok dibelek wetenge misal. Itu juga nanti beda. Ya. Jadi secara dari sisi kesehatan itu juga nanti beda. Makanya di syariat itu juga memberi cara ya, memberi cara bagaimana cara menyembelih hewan yang baik itu bagaimana. Kudune dilandepi. Ya. Jadi teng hadis niki wau enten beberapa ada beberapa keterangan ya, ada beberapa keterangan. Yang pertama, wajibnya kita untuk berperilaku baik atau ihsan ya, kepada apapun, kepada siapapun dalam kondisi apapun ya. Pokoknya ngelakoni fardu ya kudune dengan cara yang baik
ninggalake kekaroman ya kudu dengan cara yang baik. Muamalah dengan orang lain, bergaul dengan cara yang baik. Ya, pokoknya adab lah. Adab tata krama. Terus dicontohke kudu ihsan dalam hal qatl, membunuh juga dengan cara yang baik. Makanya tidak boleh orang itu membakar. Ya, ono wong dibakar, dimasak enggak boleh. Loh kan eksekusi itu misal tambah marem misal nggak boleh ya. Pesan Nabi Maula tu'adzibu bi'adzabillahi azza wa jalla. Ojo mateni wong dengan cara Allah ngadab ning napa ning neraka ya. Terus al-ihsan sing terakhir wae, al-ihsan fi dabil ba'i, dan berbuat baik ketika menyembelih hewan. Al-hadisus samin asyar utawi hadis kang kaping 18. Iku an Abi Dzar Jundub bin Junada. Iku den riwayatake saking sahabat Abu Dzar. Jundub rupane Jundub bin Junada. Jadi Abu Dzar Al-Ghifari ya, iku jenenge Jundub bin Junada. Ya, ini Abu Dzar Al-Ghifari ya. Wa Abi Abdurrahman lan Abi Abdurrahman, Abi bapak ya, bapake Abdurrahman. Mu'adz bin Jabal rupane Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhuma. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh dua sahabat. Yang pertama namanya Abu Dzar, yang kedua Mu'adz bin Jabal. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sinten Rasulullah. Ngendika ing pengendikan ittaqillah haitsu ma kunta wa adbi is-sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rawahu Tirmidzi. Ittaqi wedya sira. Wedya utawa takwa sira. Jenenge wong takwa iku wong sing nglakoni perintahe Gusti Allah, ngedoi larangane Gusti Allah. Jadi wong takwa iku maknane wong sing wedi karo Gusti Allah. Jenenge wong wedi, dia akan melaksanakan apa yang diperintahkan dan menjauhi apa yang dilarang. Takut. Makanya ketakutan kita terhadap Allah ya, kita yang bermaksiat tiap hari ini itu, ketakutan kita itu kadang naik turun ya, disadari atau enggak, fluktuatif. Mata uang ini loh, kadang dalam kondisi wedi tenanan, wah dijak maksiat, wah ora lah wedi yo, kok nek mati pas maksiat nih. Kadang enggak, ayo ngelakoni keharuman misalnya, ayo rapopo yuk sedelok ayo misalnya, sedelok lah tetap haram ya. Jadi kadang itu ketakutan itu ya, ketakutan itu kadang kala di satu kondisi itu kita lupa ya. Ya serapopo kok menenek, kok ditobati misalnya. Sedelok tok ya. Nah sing repot itu nek engko sedelok tok nek pas ya kan, pas game over-nya pas ngelakoni kemaksiatan kan naudzubillah min dzalik. Jadi itaqi wa taqwa. Itaqi wedya sira Allah ing Allah. Haitsuma kunta ing dalem dene panggonan. Kunta ana sapa sira. Bertakwalah engkau kepada Allah dimanapun kamu berada, di kondisi apapun. Kon wedi karo Gusti Allah. Wa adbi is-sayyi'ata. Pesene iki wasiate Kanjeng Nabi kali sahabat wae Abu Dzar karo Mu'adz bin Jabal. Wa adbi lan ngetut bureni sira. As-sayyi'ata. As-sayyi'ata ing
penggawean Allah utawa as-sayyi'ata ing Allah ya. Yo penggawean Allah ben gampang dipahami. Ngetut guru ini al-hasanata ing kebagusan. Tamehu buset apa hasanah ing sayyi'ah. Ya, cara pesene wasiate Rasulullah ngeten. Wadiyo karo Gusti Allah dimanapun engkau berada, di kondisi apapun, takutlah kepada Allah. Lah nek misal kok kepleset ngelakoni perkara sing elek, ya kan? Kanjeng Nabi wis ngerti iki, koyo awak-awake dhewe iki yo kon wedi terus koyoke abot ya. Ku mesti ana kepleset-kepleset. Wong mukmin itu kata-katane ngoten. Nah, sing ora duwe dosa kan para nabi. Kepleset ngelakoni keelekan, yo cepet-cepet terus melakukan kebaikan. Tamuhu, sing jenenge kebaikan nanti bisa menghapus perkara buruk yang pernah dilakukan. Tak kasih contoh ya, misal ono wong nglakoni keelekan maksiat, minum minuman keras, dosa boten? Dosa. Nek iso seketika langsung dibari ya kan, istighfar, tobat terus nglakoni perkara apik. Kepleset ngelakoni keelekan dan gawe perkara apik. Dan gawe perkara apik pertama apa? Hiji tobat. Nek wis bar tobat terus ngelakoni perkara sing apik. Kenapa? Ya kan? Kenapa ya? Kenapa kok buru-buru? Ya kan? Buru-buru dikerjakan perkara yang baik. Karena perkara yang baik itu akan menghapus perkara yang buruk. Oh, coro mriki nggih. Tentang hadis lain ini ya. Ida amil tasayyi'atan fa'mal hasanatan fa innaha asyru amsalya. Kowe nek nglakoni perkara elek siji dan gawe yo perkara sing apik. Soale perkara apik ganjarane 10 kali lipat. Nglakoni perkara elek yo dicatet siji, nglakoni siji dicatet siji, tapi nek nglakoni perkara apik siji dilipat gandakan menjadi 10. Akhirnya tertutupi. Pokoknya perkara apik itu apa namanya? Yudhibnas sayyi'at. Ngapus perkara sing elek. Lah nek ten riwayat lain ya, ten riwayat lain iku ngeten. Ono pertanyaan ana contoh kan Nabi perkara sing apik contohnya apa? Ya katanya riwayat lain ngeten. Anas radhiyallahu anhu qala ba'asa Nabi sallallahu alaihi wasallam mu'atilal Yaman. Kanjeng Nabi mutus sahabat Mu'ad mara ning Yaman. Faqala ya Mu'ad ittaqillah wedya karo Gusti Allah. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Kene bergaul karo menungso dengan akhlak yang baik. Wa idza amil tasayatan fa'at biha hasanatan. Nek kowe nglakoni perkara elek siji dan buru-buru nglakoni keapian. Terus sahabat Mu'ad tanglet. Faqala kuntu ya Rasulullah la ilaha illallah minal hasanat. Kanjeng Nabi nek misal yo ya kan nek misal nglakoni keelekan kan kon dandang nglakoni keapian. Maca la ilaha illallah itu termasuk keapian ta boten Kanjeng Nabi? Jawabannya Kanjeng Nabi ya min akbaril hasanat. Maca la ilaha illallah itu termasuk gede-gedene penggawean sing apik. Ya, makanya nek misal yo nglakoni maksiat, buru-buru tobat terus ngucap nopo? La ilaha illallah. Misal ya, astagfirullah. Pokoknya nglakoni keapian. Engko nek wis nglakoni keapian, keelekan sing wis bar dilakoni iku terhapus. To ngucap subhan, wis pokoke wiridan opo lah sing apik pokoke nglakoni keapian. Alhamdulillah.
Wa khaliqin nas, wa khaliqin nas, wa khaliq lan berakhlak apik atau berakhlak sira. Lan tata krama sira annasa ing menungso. Bihulukin kelawan akhlak, kelawan budi pekerti hasanin kang bagus. Utawa bihuluki hasanin kelawan akhlak kang bagus. Nek bergaul dengan orang, jaga tata krama, bergaulan dengan adab akhlak yang baik. Rawang riwayatake hu ing hadis at-Tirmidzi sinten Imam Tirmidzi. Wa qala lan ngendika sinten Imam Tirmidzi hadisun hasanun. Utawi hadis iki mau hadisun iku hadis hasanun kang bagus. Wa fi ba'din nusahi lan iku tetep ing dalem sebagiane pira-pira naskah. Hasanun sahihun utawi hasanun sahihun. Ana sing ngarani hadis iki statusé hasan, ana sing ngarani hasanun sahihun. Hasanun sahihun maksudnya pripun? Ana nek keterangan ilmu hadis iku nek ana wong nyebut hadis siji kok duwe status hasanun sahihun. Ana sing ngarani hadis ini punya riwayat dua, yang satu riwayat statusnya hasan, yang satu riwayat statusnya sahih. Kan dua kan? Hasanun kali sahihun. Ana sing ngarani ngoten. Ana sing ngarani nek sanate nek siji. Ana wong sing ngarani hasan, ana wong sing ngarani sahih. Kan ora Hasan Husain ya, Hasan karo apa? Sahih ini status hadis. Ana sing ngarani nek hasan karo sahih oh berarti hadis hasan liwiri. Hadis hasan liwiri hadis hasan sing sak dhuwure hasan sak isore sahih lidati. Sak isor napa? Maknane sahih liwiri ya. Ora hasan liwiri ya, maknane sahih liwiri. Sahih liwiri itu hadis sing kedudukane sak isore sahih, sak dhuwure hasan. Ya, pokoke awake dhewe beruntung ya, kita itu dibesarkan di Indonesia, di Jawa yang mengedepankan akhlak, mengedepankan adab. Adab. Makanya Nabi Muhammad SAW juga diutus itu ya untuk menyempurnakan makarimil akhlak, menyempurnakan akhlak. Makanya ngendikane Nabi Muhammad SAW biyen ya. Nanti ngendikan ngeten. La tahqirunna minal ma'rufi syai'an walau antal qa'akhoka biwajhin tolqin. Kowe aja ngremehke perkara apik sekecil apapun. Aja ngremehke, aja ngrendahke amal apik meskipun ketoke cilik, ketoke remeh. Contone apa? Contone nek misal awakmu ketemu karo wong nampake wajah sing sumeh, sumringah. Wong iku ndelok seneng. Ya, aja terus merengut wae ya. Ojo terus ngetoke wajah koyo wong kudu emosi wae. Kudu menampakkan wajah yang sumeh, sumringah. Wong seneng deloki. Lah iku sedekah. Ya. Wong menampakkan wajah menyenangkan itu bagian dari sedekah. Ya. Gile-gile yo. Pokoke karo wong iku kudu sing ramah ya, sing sumeh. Kanjeng Nabi kan lakot kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa innaka la'ala khuluqin adzim. Pokoke nek kepengin nyonto piye yo ben duwe akhlak sing apik. Contohno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek nyonto Kanjeng Nabi mesti apik ya. Wallahu alam. Assalamualaikum.